Mayap a aldo pu ning Ginu, ini pu ing panibayung dake ning kekatamung Tilamsik at Lipatu king parokya nang Ima. Parangalan na la ning Santa Iglesia de San Joaquin at Santa Ana o Saints Joachim and Anne bilang agpang king kayang tradisyon, dening santo at santa, ila ding pengari na ning Nuan a Birheng Maria at ila ding Apu nang Jesucristo. Alang makasulat tungkul king lagyu o meging bie da ri San Joaquin at Santa Ana karing ebanghelyo o canonical gospels. Dapot king malambat nang panaun, ing Santa Iglesia, tinangka na la ding alaala o memory da ri San Joaquin at Santa Ana king kapamilatan da ring matuang tradisyong Kristiano, lalu na karing minunang kasulatan antimo ing Proto-Evangelium nang Santiago. King tradisyun ning Santa Iglesia, i Joaquin o Joachim ay ibat king lahi nang David, at i Ana o Anne ay ibat king tribu nang Levi, miasawa lang ating malalam a kasalpantayanan. King karelang pamibie-bie, mapangadi la, mapaglunus at mapaglingap karing kaparang tau, at atin lang matibe pamanalig at kasalpantayanan king Dios. At sumu naman king tradisyun ning Santa Iglesia na maluat ing meging kapibabatan da ri San Joaquin at Santa Ana bayu la pa man mikaanak, metung kabilyang magdalang malalam a kalungkutan inyang panaun a ita. Bista man kanining kasakitan, menatili lang tapat at manalig king Dios. I Joaquin, pigsumikapan na king kayang sarili ing pamag-ayunu at pamangadi, kabang i Ana, penibala na ing karelang kapanayan king Ginu at pengaku rang nung sakaling dinan na lang anak ning Dios, e daun de ining anak king pamagsilbi king Ginu. Pekibatan ning Dios ing karelang pangadi king kapamilatan na ning pangabait nang Maria, a mipnu dang lugud peparagul at sinese, bayu de dinaun king templo karin king Jerusalem ban idaun king Dios. Maluat na ning paulagan ning Santa Iglesia ining kasesayan antimong patune king kasalpantayanang mipnung kapibabatan at ing parating makabuklat tanggap king plano na ning Dios. Ing maluat na at mabie debosyon kari San Joaquin at Santa Ana, papakit na ing karelang maulagang papel king pamana nang espiritual ning Santa Iglesia. Metung lang modelo ning bie pamilya, tapat a pamiasawa, at kasalpantayanang milipat-lipat karing karelang salinlahi. Tatangalan tala bilang patron da ring apu o grandparents at ding talasawa o married couples. Mangadi la naman ding inda, ding manganak at ding homemakers kang Santa Ana. Ding tatang naman mangadi la kang San Joaquin. Ing karelang kafiestan, pagselebran taya king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o Latin Church, balang July 26. Iti panagkatya karing talasalpantaya, ban talang parangalan alimu king karelang lugud at pamaglingap kang Maria. Parangalan tala para king dake a gimpanan na ning payapa, dapot maulagang papel na ning pamilya, tradisyon, at masampat a kasalpantayanan at kapanaligan king planu na ning Dios a pamangabus king metung ketawan. Dakal a salamat pu king pamakiramdam. Pasibayu pu, ini ing kekatamung Tilamsik at Lipatu king parokya nang Ima. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. Ban atalastas nung nanu ing maulagang dili keka, e mo isipan ding karaniwan mung pagmalasakitan at pagimbutan. Uling deti, anti lang pabalat da ring miyayaliwang bage. Misip kang metung a penandit ning panganib king bie mu. Potang kailangan meng pilinan ing bukud mung bage a ating ulaga. Nanu ya iti? Sam. Ika, Ing bandi mu o ing Ginu? Atin kang sapat a tetagan ban matampang mamili? Aduan mu king Ginu ing busta nang pilinan me at ing keyang kayarian, ing mitatagan alang anggang kabaldugan. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, i Reberendo Padre Jonathan Raven E. Sison. Talakad tamu. Ikayung sablang lelala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Suyuan ya king limung tula, lumapit la ngan ing sabla, daralil kapurian keka, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang lelala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Itamu ing pinigina, ing manera kelingwan na. Itamu ing keyang kawan, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayung sablang lelala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu anting familia ning Dios. Ngeni pu, ganakan tala, pagkalungkutan at sisian detang kekatamung kakulangan, detang kekatamung meging kalabisan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mituburan bang pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios. Makiabe tamu pu magkanta. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau a keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanwalu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e ke mikasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan ampong antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu, a kalili nang David a ibpa ku. Dapot, metung ku pang bayung tubung kayanakan, a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan, balayan mung metung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti. "Pauli ning iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili o pibandian o ing bie ring kasalang mu. Nune inawad mu ing pamanalastas ban akilala nung isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu a e ku binie kaninuman, bayu keka at kaybat mu." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu. Pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu, iyang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maigit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukyan sabla mung tuntunan, dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane ning dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus at dekayanan king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagu na kulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali ne ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimu rin ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas e karaniwan a leguan, meko ya at pisali na ing sablang atyu keya, at seli ne iting perlas. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Mayap at magrasyang abak pu. Paki-greet tala pa pu reng kekatang kasiping, good morning. Anyang malati ku pu, ating metung a movie a pepalwal na ning Disney, ne pu. Ating movie, ing title na Aladdin. Balu ye pu, ne, Aladdin. Patungkul ya iti ketang metung a kalulung tau a mekatagbung metung a magical lamp. At potang kuskusan neng makanyan itang lamp, ating lumwal a jinn. Mengakarugan ku pu. Lakmu sa jinn kamara-marunan, tumuma ku ata. Ne, genie, ne? At itang genie, pegkaluban neng atlung kayaduanan, three wishes. Ating mumuna nang kayaduanan niting lalaki, apin ya itang uling me-captivate ya keng laguna nitang metung a prinsesa. Ing minuna nang inyawad apin ya itang gawa neng prinsipi, bang kanita maging karapat-dapat ya king lugud na ning prinsesa. That he may be worthy ketang love na nitang prinsesa. Uling pares na la kabilian, ne, meging yang karapat-dapat ketang prinsesa. At kabang daragul ku pu, I got obsessed kareting lamp, ne? Potang manakit kung korting makantitang ating balamu patusuk makanyan a ngusu, ne? Talnan ke ita kaybat panguskusan ke, ne? Hoping na ating mu namang lumwal a genie, bang kanita ibie na itang kanakung kayaduanan. Uling aku pu, e na ku man dinagul king buena familia, saktu ya mu pung milalabas ing aldo, saktu yang makapag-aral kami. And as a kid, I was hoping for a rich life. I was hoping for a fulfilled life. Uling para kanaku anyang anak ku pu, potang makwalta ka, potang mabandi ka, siguradung masaya ka. Ne pu? At king kakung obsession, neng kai, pelalung itang kekaming takuring dakal pa uling. Panguskusan ku naman, kaybat kanyan kekanta. Ne? Kuskus kekanta, karetang makapadurut kanaku. Nung ikayu pu ing kutnan ku, midinan kayung atlung kayaduanan, nanu kaya ing kekayung anyawaran? Mekad ing mumuna tamung sabian, kwalta. Pibandian. Pibandian, upaya, ampong makabang bie. Uling tuturu na pu kekatamu ning yatu, potang atin kang kwalta, dakal ka pibandian, potang atin kang upaya, at potang makaba ing kekang bie, saya ka. Ne? Saya ka. King kekatamu pung mumunang pamamasa, dimdam taya ing kuwentu nang Aring Solomon. I Aring Solomon anyang milukluk ya king tronu ning keyang tatang i Aring David, kitnan ne ning Apung Ginu, "Nanu ing buri mung anyawaran kanaku?" ngana pu, "At iti ibie ku keka." I Solomon karitang panaun a ita, e pa makaing matua. He was at a very young age. And surprisingly, interestingly, ing inyawad nang Solomon e kwalta. Ing inyawad nang Solomon e makabang bie. Ing inyawad nang Solomon e upaya. Nune nanung inyawad na? Pusung makatalastas ketang ustu ampo ketang mali. Pusung makatalastas bang kanita abalu na nung nanu itang matulid ampo nanu ing baluktut. At nung lawen tayang masalese, iting inyawad nang Solomon, e ya para king keyang sarili. Ing inyawad nang Solomon, para ya pu king ikaligaya na ning Dios. Ngana, "Give me a listening and a discerning heart that I may shepherd your people." Bang kanita apastulan ku la reting kekang balayan, apastulan ku la reting Israelita, that I may be able to give glory to you. Ngana. Anya ing Apung Ginu, matula ya kang Solomon at binye na itang keyang kayaduanan. Nanu pu ing tuturu na kekatamu, kaluguran kung kapatad? Wa, tutu, ing pibandian, ing upaya, ampo ing makabang bie, mamie saya, mamie tula kekatamu. Pero deting bage ngan reti, makakarok la kekatamu, potang dinatang itang oras a lalaut da na katamu king Apung Ginu. Potang ing kekatamung atensyun makabaling na mu pu kareting makamundung bage, milalako ya pwestu ing Apung Ginu. Sana pota pung magsumikap tamu, mikakwalta, mikapibandian, ne, mikaupaya, mikamakabang bie, sana anggang paintungulan da reti, apin ya ing kayarian ning Ibpa, apin ya ing bie alang angga, apin ya ing kayarian na ning Dios, kayarian na ning banua. Uling para kekatamu, ikatamung sasalpantayang Katoliko, in the world, ne po, to have everything but God is nothing. To have everything but God is nothing. But to have nothing but God is to have everything. O, yan pu ing spirituality, ne? Anggang ala kang pibandian, patse atyu ya keka ing Apung Ginu, atyu ne ing egana-gana keka. Anya pin pu, pagsumikapan tayang akit, atalastas tamu naman sana na reting bage ngan reti dapat ilapit na katamu king Apung Ginu. Akit tamu itang ulaga na ning kayarian na ning Dios kekatamu. Magsumikap tamu na akit ing ulaga na ning Apung Ginu karing bie tamu. O, ita pu ing mumunang puntu. Ing kaduang puntu, kaniting aldo, pagmasusyan taya ing World Day of Prayer for the Grandparents and the Elderly. Ne, makatagulaling ya ing aldong iti para kareng mangatua, kareng apu, kareng ingkung, ne? Karetang dual citizen, Filipino ampong senior citizen, ne, dual citizen. Ampo retang atin nang apu. Iti pung aldo, tegulaling neng Pope Francis anyang banuang 2021, bang parangala na la reng mangatua. Ot fourth Sunday of July. Uling apin ya pu ing Domingo a pekamalapit ketang kafiestan da ring Apu nang Jesus. Ninu pu ring Apu nang Jesus? Santa Ana ampo i San Joaquin, ne? To honor them and all the grandparents and the elderly, Pope Francis established this day to be the World Day of Prayer for Grandparents and the Elderly. Neng kai pu, according to studies, deng pu kanung mangatua daratang karela itang neng kai panandaman dang ala na lang silbi. Uling e no makapagobra, uling e da no adidinan pera reng apu da, reng karelang anak, neng kai panandaman da pu kanu ita, lulungkut la pu kanu. Potang ala na lang abibie. Pero ini pu ing buri kung siguraduan kekayu. Kekayu pung mangatua atyu keti, anti kayu mong perlas para kekami. Perlas a sinabi na ning kekatamung ebanghelyu. Perlas a maulaga, perlas a paulagan mi. Uling nanu ya pu ing aus tamu king matua king Tagalog? Matanda. Pakilawen no pu ring kasabian yung matanda la. Matanda. Matanda. Pero nanung buri nang sabian? Matanda. You are advanced in age. Pero ikayu, tanda kayu. You are signs. The elderly are signs. The grandparents are signs of what? Tanda ning kasalpantayanan. Ne, wari pu reng mangatua, ilang tuturu, ilang tinurung mangadi kareng kayanakan, karing karelang anak. Tanda ning kasalpantayanan. Tanda ning lugud. Tanda ning sakripisyu at kapamilatan yu, mababiasa kaming anak. Anya pin pu, potang daratang kekayu itang pakiramdam yung ala kayung silbi, e pu tutu ita. Uling lalapit yu kami king Dios, lalapit yu kami king Apung Ginu, uling matanda kayu. Tanda kayu ning kasalpantayanan, tanda kayu ning lugud, tanda kayu ning sakripisyu. Malyari ku pung mag-request kareng makatuang atyu keni na talakad ko pu. Ne? E na pu lilingad, matua na kayu. Talakad ko pu, ne? Retang mangatua, retang atin nang apu, ne? Palakpakan tala pu. Panalangin mi pu ing, sige pu, lukluk na ko pu, pota sakit ko tud. Ne? Pangadi mi pu, ing sana pagkaluban na kayu ning Apung Ginung kalakasan, pagkaluban na kayu ning Apung Ginung masaya at makabang bie. Amen? Talakad ko pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya. Kaya pu. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti, ing Ginu agkatan na katang marap king maragul diling amun, ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula, a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan, ating alang anggang bie ning ganap a tula, a e tala akakit nune bagkus panayan tamu mu at pagnasan. Nga tamu pung manalangin, Ginu, malunus ka kekami, ulitan taya pu. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi miyagyam la kareti, kesa king bie alang angga. Ibuklat mu ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamiraitan ning demonyu, a magkapilit lilinlang kekami, kapamilatan ding material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu, at mag-ari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a trono. Dapot, pinili me ing krus. Ibuklat mu ring pusu mi ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami manibat pa king kekeng pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan a makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot, maralas kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibie-bie. At dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mu ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi, ibat mu rin karing mikakarakal mung kalam. Deti sanang banal a misteryu, king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibibie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka antimu. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Jesus a Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasa na inos na ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang masayang kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag tayu pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi pu, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me pu, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing pamilyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, agum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ning sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan deng kekaming kasalanan at kakulangan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ngeni pu masaya tamung ipakit ing mikakan metung tamu king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu pung mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. keka tataku, e ka kakarung, atyu ku siping mu, lumusik nangan mu. E ka tataku, e ka kakarung, atyu ku siping mu, lumusik nangan mu. E ka tatakut, e ka tatakut, e ka kakarung, atyu ku siping mu, Sikat man ing tiyup ning angin, e ka manabu king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumbug malumun, aku'y Ginu mu, atyu ku siping mu. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, Metung alang kupas a kapigaganakan king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu ke pu ibie ing tauling bendisyun, maganap ya pu ing panalangin at pamamendisyun para karing makatua, apu ampong ingkung. Malyari pung ken na kayu mu pu karing kekayung luklukan, bang kanita e na kayu sasakit bitis lumapit kening arap, ne pa. Lumapit na la mu pu kekayu ring kekatamung EMDC, bang kanita bendisyunan da kayu pu. Iduku yu pu ring kekayung buntuk. O Ibpa a Dios mi, ika ing panibatan ning bie at ding sablang kalam. Malugud mu kaming lilingapan karing balang penandit ding bie mi, at darala mu kami king kaganapan ning bie kang Jesus a Anak mu at kapatad mi. Pasalamatan da ka para karing makapagmulalang kalam ding apu ampong ingkung mi at ding makatua. Binie mu la kekami bang maging tataid mi king kapamilatan pamakirake ra kekami king lalam at luwalas ning karanasan da, at king kabiasnan a akamtan da kekaban ding banua. Pasalamatan da ing king karelang pamipatutu king manatili mung pamanantabe at lingap king balang kapalyarian at pamagbayu ning bie mi. Ipanalangin mi, bendisyunan mu la ngan tula ampong kapayapan, saya karing bunga ning kapagalan da at tapat a lugud ding familia ra. Patatagan mu ing kapanaligan da king makakayap mung pakalulu, arapan ning kamalian at kasalanan ning milabas a panaun, maging maligaya la sana kayabe ring kaluguran da king bie at kakaluguran da. Ikabus mu la karing sablang panganib at dewakan a malyaring labug king tagimpan dang alang anggang kapayapan ampong tula king kayarian mu. Pagkaluban mu lang kapibabatan ampong tetagan, mamusan king krus ning sakit ampong kainan. Saupan mu lang lumawe king karelang kasakitan at pamibabata, antimong pamakirake ra king misteryo ning Paskua ning Ginu. Ipagkalub mu kekaming familia ampong kakaluguran da ing grasya ning matatag a pamanalakaran at kapanaligan king ulaga ampong dangalan ning balang tau. Alelangan mu king wangis mu, at inatbus mu king kapamilatan ning sakripisyu ning Anak mu king krus. Makasaup sana iti kanita pane mi lang lingunan, galangan at luguran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Nung e ko pu mebasa, mandilu na kayu mu pu keng uran. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.